Hürmetli Müslüman bağırlar. Buna bugün Şadara, Oğutuz Kazakistan'ı Şadara audandığımız. Buna yerde Nusultan ustazımız kebatır. Fokusunun kadar vaaz nasihatı olad. İmandasu sabahı. Buna jinalatkan halktın köptüğü. Әлде кеп атқандар бар. Алла тағала бұл жамаатқа берекеттер берсін. Және де ұстаздарымызға Алла тағала қуат берсін. Мінеке жамаатты қандай ұйымшыл, сондай керемет жақсы дайындалған екен. Алла тағала тіл көзден аман болуларын нәсіп етсін иншалла. Мына жерде мына имамдар бәрі бүкіл бәрі қызметте. Осы орталық мешіттің ұстазы Нұрлан Ерлан деген бауырымыз. Мына кісі осы ауданның бас имамы. Мінекей Марат, фамилиясы қандай? Асан. Асан Марат деген бауырымыз. Мына жерде жамағаттар, мына жерде камералар дайын, Құда қаласа Алла нәсіп етсе. Тікелей эфир мүмкіншілік болмады. Бұл жерде жаңағы интернеттің жаңағы әлсіз болғаны. Кішкене бірақ ертең Алла ертең немесе одан кейін күні азанда Али студиясы YouTube-тағы Али студиясы каналынан көретін боласыздар. Алла тағала бәрімізге қайырлы, берекелі амал жасайтын әлімді нәсіп етсін иншалла. Жақсы, ассалаумалейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.